Sisimiut timersortarfianiit unammisumik malinnaanerput maanna angissinnaanngorparput, taakku SAK arsartui isereertarput. Taakku sioqqullugit K-33-miut arsartui tassa piareernikuupput. Unamminermi målit nikingassutaasut pingasut. Takussavarput mumereernermi qanoq ingerlajumaarnersut. Aamma Aila Bibi Knudsen qanoq iliorlutik unitseriarniarneraat. Tassami muminnissaq sioqqullugu arfineq-pingasunik isertitsinikuuvoq. SAK maannamut Janni Christiansen sisamaraartortaavoq Nivi Silassen pingasoraarluni. Taavalu isertitat sinneri agguataaqqalluarlutik. Taakkunani aamma ilaatigut pissutaaqataasarpoq. Janni Christiansen immikkut paarineqarami. Taamaalluni immikkut eqqumaffigineqarnerani allat inissanissinnaasarami. Aamma taamatut pisoqarsinnaavoq Aila Bibi Knudsenip immikkut paarineqarnerani, kisianni aamma nammineq aallaraangami imaasiallaannaq unitsitassaajunnaaqqarami. Muminnermi oqaloqateqarninni mikrofoni tunniukkakku taavisinninngortikkaluarpakkit. Aqagu taama qanoq kinguliaqarlanga. Tungaanut tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq. Malunnarpoq SAK-kormiut arsarniarnermini soorluuna paatsuungarpaluttutut periuseqarlutik ingerlasut assut sungiusaasortik isigisarpaat. Ternoo killinganut piuneqarpoq. Susanne Sporsheim, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Malunnarpoq soorlu muminnermi screenerissuttaqattaarniaraat Tanja. Uanilu marloriarlutik misilikkaluarpat iluatsinnagu. Ternoo killinganiit periarfissarujussuaq Ulla Johansenip assersuataartorujussuuaa. Siuatungaaniit SAK isertitsivoq, tamatumuuna isertitsisoralugu. Aviana Brandt Ostermann. Takkaak pissilluaraangami Aila Bibi Knudsen uani unamminermi arsarluarnerpaani toqqaasoqarnissaani avaqqukkuminaassigaluttuinnarpoq. Suu. Takusinnaavarput aamma immikkut paarineqarnerani inissaqarlualersoq titarnermiittoq. Aamma una inissarseqqipput. Siuatungaaninngaanniit malittuinnarnik Aviana Brandt Ostermann isertitsivoq. Isiginnaarutikkut takusinnaassavaa massakkut K-33 periarfissarsiornerani avalakkunik stregimiittoq qanoq inissaqartigilernersoq, taamaalilluni tulleriit marluk isertitsipput. Sulilu Aila Bibi Knudsen isaatitsiuarsinnarpoq. Quleraarpoq maannamut. Taakku minutsit 34-angajaat ingerlareerneranni. Taanna Christiansen isertitsivoq. Maanna attoraluarpaa. Målit nikingassutaasut pingasoorusaartuarsinnarput, mumipput aamma målit pingasut nikingallutik. Pingaaruteqarpoq K-33 siuaqqaannarniassaguni akkua chanceuallaanngitsoq pornak. Atornaveersaassagaat. Ai. Titarneq qaangerlugu ingerlasoqarmat målimiittuminngaanniit arsaq aallartinneqassaaq. SAK-ormiut forsvarernermini iluatsissagunikku qeqqani aamma oqaloqatigilluartariaqarput kia titarnermiittut paarinnarlugu. Aana Pipi Knudsen qeqqata tunumut qaangerlugu. Takusinnaavarput uani qanoq Susanne Buch periarfissaqaraluartiginersoq. Tamatumuuna. Aana Pipi Knudsenip iluatsinngilaa. Ulapipput SAK-ormiut. Suu. Eqqissisimasinnaaneri ingerlassapput. Titarnermiittut puigorlugu. Ilaanni assersuilersoortaramik aamma niup pinngisinnaavoorluni. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik una kinguneqarpoq. Susanne Sporheim. Arsartuallattoq eqqumaffigineqarnerani taamaasilluni inissarsilluallattaavoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Arsalik perusunnermik titarnermiittut puigorlugu. Toqqakkattu tunisara. Hanne Nielsen Kleist. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Målimiittuusup attoqqissunerpaa. Taama dommeri naliliinngilaq. SAK-ormiut uippajaarpallaarput. Sivikitsuararsuarmik saassussinermik tunioraattarput. Sekundeqqissuuneq ajorput. Arsartuusut ilaat paarlatsikkumallutik ussersorput. Assut isertuarpoq Ulla Johansen. SAK-p måliani. Arpornap ingerlatiinnaruniuk taamak agguaalluni tassa iluatsitaqattaassagaluarpat. Tulleriit marluk nammineq måleriariaraluarami chancenngunngitsoq iluatsinnginnami. Titarneq qaangerlugu. Aamma tunniukkamiuk målmandimut anneriaannarniuk. 3 meteriminngaanniissaq. Assaam pissullaqqittarpoq. Suu. Borna Motzfeldt. Niviaq Aisia isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Suli målit nikingassutaasut pingasorusaartuarsinnarput. Pilu. Pissarsigaluarpoq, pissarsigaluarpoq maanna Maja Motzfeldt Skovgaard. Seksimatinneqarpoq. Aravitsigamiuk titarnermiit. Aamma aana torrallattuut. Arsaq Pekka Qilaq. Aila Bibi Knudsen. Uani unamminermi aqqanilissaa isertitsivoq. Aamma una unammineq inissinniunnermi kikkut unammisuujumaarnerannut apeqqutaanngikkaluartoq. Aamma ajugaaneq misigalugu K-33 iluatsissaguniuk sulimi målit nikingassutaat sisamaannaapput qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Kisianni ajugaaneq aamma misigissaguniuk soorunami nuannaajallaatiginnissaqaa. Jenny Christiansen aportinnermini angalivoq. Naa, suu, arratusinnerani apungaatsiaramiuk. Angalisoq allagaaramiliuna. Qanoq ilinerluni ussersulaaramiliuna. Periarfissarsititsilluaraluarpoq uani. K-33 isertitsillattaarluni tassa pigaluaruni suli siuaraluttuinnassagaluarpoq SAK-kormiut iluatsissinnaanngippassi. Sakkortungaatsiartorsuarmik iserteriaraluarpaa iluatsinnaguli. SAK-ormiut kukkuluttullattaapput uani unamminermi. Tassa piffissakulissagunarsinnaagaluarpoq immaqa timeoutilaarnissaq iluarsiiniassagut. Timersuup killinganut tunniussuttualaavipput. William Fleischerilu isertitsivoq. Team timeout, K-33 piumasarineqarpoq. Aamma anersaartulaarnissaq pisariaqartissagamikku. Suu. Anersaartartualaarta. Pilu, anivutit. Ikigaqqipputit. Lulu, fløjimukaqqipputit, porna iserpoq. Ila. Hej. Ingerlatiinnassavarput taakkua, lange angreb. Ikioqatigiilluta, arsaqarnata arpalluta. Forsvarimilu ikiulaartigit målmandit. Attortarlugit. Naammassisarlugit. Dommerip sillarnissaata tungaanut. Ila. Assut. Tamaat. Taanna muminnissaq sioqqullugu eqqaasitseqatigiissutigereernikuugaat aamma taanna uteqqinneqarpoq. Periarfissap takkutivinnissaanut utaqqisinnaassuseq. Tassalu taanna massakkut atorlugu ingerlalluarnertik toqqammavilerpaa taama oqaannaraanni. Periarfissarsilluaraluarpoq Lulu Maria Køge Meyer. Iluatsinnaguli. Aamma assut K-33 taama inissisimanerani pissutaaqataavoq målimiittuat Ivana Lennert Petersen. Suu. Periarfissat annikinngitsut eqqissivilluni. Maanna naligiillutik imaluunniit SAK siuarsimalaarluni inissisimasinnaaginnarpoq. Taama assiilluaqattaartiginngitsuupput. Malunnarpoq uani assut nukkiornerulaarsinnaanernut arsarnerat. Nuanneq. Tassa appakaattualaarpoq. Hanne Nielsen Kleist. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Målinik ikiassutaasut marluinnanngorput. Ajunngivissumik suffeqattaallualaavikkaluarpoq. Pikkorissiartuinnavikkami ukiut tulliuttut aamma malinnaaffigissallugu pissanganarpoq Lula Pula Knudsen. Aatsaat aappassaa inersimasuni pissartanngorniuteqataavoq, siorna Ilulissani aamma peqataavoq. Soorlu ippassaq aamma eqqaagiga K-33-miut arnartaat siunissami ineriartornissaat assut pissanganarpoq pikkorissorpassuugamik. Illoqarfimminniiginnassagunik. Aap. Tusallattaalissavarput pitsaanerit akornanni K-33. Ronja Christiansen isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni målinik kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. U-33 isumatusaartumik arsarnermigut una unammineq taama pissanganartigitippaa. Taak. Sumi tamaani takussaajuarpoq. Aila Bibi Knudsen. Minutsit marlunnik anisitaasariaqassaaq Tanja. Arpattusinnaani immaqa takusinnaassavarput taanna. Tigummiga tunumut uppisillugu. Angumatileruttorfimmi. Aap. Nalaanni. Kisianni suli minutsit aqqaneq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Suli pisoqarfiusinnaaqaaq una unammineq. Tassa. Aqqaneq aappassaa isertitsivoq. Titarnermut paarsinnini. Suli minutsi ataaseq arsartumik ataatsimik innerungassappallaassapput. Dommerit tallimat kivikkaallu Susie Larsen arsaq attoqqillap. Paas isuatigullu arsaq anisimavoq taamaattumik. Attoqqillassorigaluarakku. Attorneqarani anillappoq. Taamaattumik stolpe eqqoriarlugu. K-33 siuaqqilaarnissamut periarfissaq aana. Avaqqussinnaajunnaarunarparput arsarluarnerpaatut toqqarneqarnissaanut. Suu, 13-issaa isertitsivoq Aila Bibi Knudsen. Aammalumi kisianni K-33 målmandiat arsarluartorujussuugami. Aap. Toqqaasussaa peqqutaaginnarput. Målerneq, målinngitsoortitsinerluunniit. Suu. Silimigut oqimaanneq. SAK-kormiut qujassapput una naleqanngimmat. Aap. Unammineq. Aamma ajugaarusukkунaraluarlutik. Kisianni ajugaasinnaanissartik minutsit qulit kingulliit sapaginnaveersaarsinnaagunikku K-33-miut una pissartanngorniunneq aamma nuannaajallaatigisaminnik naammassiussaassavaat. Suu. Ukippassuimma atornikuugamiit Borno Motzfeldt soorlu qasorpasilaartoq. Suu. Tanja aamma isersimavoq. Ingerlaannaq paarineqalerluni. Arnaq Jensen. Isertitsivoq. Målimiittuusoq allanngormat tamatumuuna taakanngaanniit iluatsippaa. Arnaq Jensenip isertitseriartarneri Ivaana Lennert Petersenip naalagaaffigileraluaramiit. Suu. Måli marluk minutsit arfineq-pingasut qulingiluat. Taamaammat suli aalajangiivinneqanngilaq. Periarfissarsilluaraluarpoq Pula Knudsen. Arnaq Jensen. Tamatumuuna Susie Larsenip asserluarpaa. Minutsit 6-pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput. Målinik ikiassutaasut marluk suli SAK piffissaqarpoq angummativissornissaminut. Kisianni tamanna pissappat kukkunerit pisariaqanngitsut pinaveersaartariaqarpai. Qanormita una? Arnaq Jensen. Pallanngikkaluartoq. Iluatsissinnaanngilaat taakkunannga. Aamma tunioraannerat sivikippoq. Suu. Sekunderpassuunngillat. Arsap tiguneraninngaanniit isertitseriarnissamut periarfissarsiornialernerat. Uanili illuatungaani K-33 periarfissarsiornertik eqqissivillutik sanarfinniaqqaarpat. Takka kinissilluaqalugu Tuula Pulak Knudsen isertitsivoq. Team timeout. SAK-miit piumasarineqarpoq. Talissusi forsvarimi, uku sinneri taamatut ulorianartiginngisaq talissusi, aalanerullusilu. Taa, angrebimi, eqqissilaarlusi, aallaqqagaannani saassuteqarnissaat. Tassa taanna ujartugarput angrebimi eqqissinerullutik. Forsvarimilu talillutik. Immaqa ukua tallimat kingulliit. Ataatsimik paarsisoqarunaramik suli. Ukua SAK-miut eqqartugaat illuatungaani K-33 iluatsilluaqqavai. Utaqqisinnaassuseq sapangilaaleraluaraallu team timeout taama aamma pingaaruteqartigisarpoq. Niviaq Fleischer isertitsivoq. Taanna utaqqisinnaassuseq sapangilaaleraallu team timeouterlutik imminnut eqqaasitseqatigiittarput K-33-miut. Minutsit arfinillit sinneruttut. Målinik ikiassutaasut marluk. Taanna eqqaasaat tulannerullutik. Malunnarpoq tulaqqariaramik titarnermiittoq. Periarfissaqarpallaanngilaq. Avalallutik måleriarniartut ornikkaangamikku ammaattoortaramikkit akeqqatik. Dommerit talliskivippaat isertitseriartariaqaramimi Borna Motzfeldt issivigigaluarpoq. Aamma eqqissisimanissartik pingaaruteqartorujussuuvoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Niviaq Fleischer. Isertitserialersoq uani. Titarneq qaangerluutigut unammineqarmat. Tanja Christiansen piareerpoq. Arsap tungaanut Tuusi Larsen aattaraluarpoq, arsarlu iserpoq. Nikingassut ataasiinnanngorpoq. Minutsit tallimat inulaarlugit unamminerup aserornissaanut. K-33 periarfissarsiussaaq. Taanna tassa team timeout taama pingaaruteqarsinnaatigivoq. Tulannganeruleramik isertitseriarniat sinaanut tunniussiniat SAK-p akornusillattaalerpai. Pissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Suu. K-33 uani aamma pingaarpoq massakkut eqqissisimanertik taanna paarilluinnarnissaat arsaq annaanniassagunikku. Nukippassuimmi atornikuugamikkit unamminerup sivisunersaa iluatsittaqattaakkatik minutsit kingulliit iluatsinngilaaqattaarpaat. Nateq aallartinneqalaagallassaaq. Aila Piipi. Pisitsinnialerpat. Arnaq Jensen uani sillimalluarpoq. Niviaq. Aamma straffeqartoq isertitseriartariaqassapput. Qaangeqarpoq. Dommerip aalajangiinera aamma K-33-miut assortunngivippaat. Aamma naligiilerput. Team timeout, K-33. Minutsit kingulliit qiimalluta, suli qiimalluta. Aila Piipi, tuneeraaginnarnik imminut misiliilaarama. Ila, hej, tamatta suli qiimalluta. Sapinngilarput minutsit kingulliit. Sukkanerulaqqaarpoq angribimi, hurtigere tilbage, nu er det meget stærkt. Tassa kigaallannaveersaarnissartik suli qiimallutik piffissaq kingulleq. Nuanneq piumassuseqarpaluk oqaluuttut. Aila Piipi aamma akisussaaffimmi tunivaat nammineernerulaassasoq tunioraavallaarani. Avannakuuna. Attoraappallaarpoq. Minutsit marluk sekundillu 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nivi Silassen nakkukinngitsumik isertitsivoq. Aila. Aamma Naja Nuka Pia Christiansen uani unamminerup siullermeerluni isertitsivoq. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Assorsuaq Niviaq Fleischer tunulluarneqarpoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Aila Piipi Knudsen isertitsivoq. Aila ajorsarusunngilaq. Tamarmimmi. 14-issaa, 14-issaa isertitsivoq. Asoornissamut tamarmik 20-aaqqapput. Strafferlutik isertitseriartussaassapput. Minutsi ataasiinnanngulersoq. Uani unamminermi qulingiluassaa isertitsivoq. Minutsi ataasiinnarpoq. K-33. Nalinginniarunik iluatsittariaqarpaa una. Aila Pipi titarnermi pivoq. Aamma aporaaginnartut nalilerpaat. Sekundit 20. Pipaluk Møller isertitsisoqassaaq, ajugaanissaa naqissuserlugu. Ajugaassanngornissamut aqqut uani unamminermi takivoq. K-33 unamminerit marluk taamak siuarsimangaatsiartaareerlutik piffissaq kingulleq atorlugu angutillattaarnertik uggorissavaat. Suu. Nukippassuit atoreerlugit. Finalertussanngortunut taama akiulluartiginerminni imminut umikkut pattalaartariaqarput. Tassa suliassaq inerisarnermut suusoq paasikannerpaat taama oqaatigilluinnarlugu. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik eqqaasoqassaaq. Pissaassagunarpoq Aila Pipi Knudsen. Eqqaasoqassanerpoq nalunngereerunarparput. Suu. Pillaanerusinnaannginnami, suu. Pikkoreqaaq. Takkak. Taamaattumik qungujulavoq. Suu. Taakku SAK illersuisuninnut quijartorput. Unammisut tulliit pissanganassaqisut piareersarlutik aallartipput, taakku nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissapput. Aallakaatitsinerput arfineq-marlunut taanna qulinngorpat nangeqqissavarput malinnaaffigissallugit. Angutit unammineranni kikkut GSS-imut finalemi unammiumaarnissaannut aalajangiisuusussaq. Unamminermi tassani naligiinnarpata imaluunniit Nagdlunguaq ajugaappat SAK-p angutitai finalimut angutissapput. Nuuk finalimut angunniaruni pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Pissangalluta unammineq taanna utaqqissavarput. Nunatsinni assammik arsartarnermi El Clásico nalunaaqutaq arfineq-marlunut tanneq qulinngoriarpat malinnaaffigissallugit piareerumaarpugut.